Masih proses eksekusi. Ikannya nyangkut. Ambil saya langsung, Ben. Kau langsung ya? Ah. Tu iyo yang po sono. Boy, udah. Ah, sum. Urang lengkong. Mantap. Ono, oh, niang, oh. Niang sangkuik deh. Itu dia dulu lah. Nanti, nanti apo nek? Eh, dak itu, jan anti-anti itu, mu betul dia. Ha, ha. Kinyo lawan dia kan? Bonang adi kulatik-kulatik. Sabar ya, Bos. Baru dengan eksekusi dengan matang nih, Bos. Zoom kok pecah nih handphone. Ha. Panen, Bos. Hari sore. Ha, lah, lagi, lagi angin. Lagi angin. Lagi angin. Jan sampai masuk ka lubang ko, kolong ko. Sekarang. Jatuah ayo enti nak. Itu ayo ngangkat ikan tu ah. Banyak eksekusinya agak lama, Bos. Jangan, jangan, musuh. Hah? Jangan, jangan sambung, jangan tanah. Pas ono langsung di luar bawa tadi. Apo nan tadi, Nanda? Aduh, apo nan tadi? Itulah rasanya. Boleh putus, sayang. Ah, kayak gitulah rasanya tadi tu, Bos. Makan. Mantap, Bos. Tu boleh masuk ya. Posisi lagi eksekusi ni. Masuk aja satu, ih. Dah ada aja satu dia, langsung jo. Masuklah. Dah aja satu dia, langsung jo. Tangannya. Tangan hati-hati, cotok, oh. Yo, ndak tangan deh. Ha, lah, agiah angin, diagiah angin. Copek pun tahu. Copek pun tahu. Lah tibo di ateh, apo lo untuak, apo namo? Toper, eh? Toper, eh, nampak. Ko kalau lubang bawah ko, ka bawah dah, apo lagi ni, bedo. Eksekusi. Sampai sonjo entan, eh, sampai malam entan, eh. Menung lah siko, eh. Ha, tinyo agak kan. Anu tolak tu. Samo duo adiak eh. Itu. Ora dah. Poso, poso kopi, so. Ini poso. Poso gaya ni. Tan suang apo. Efek eh. Iyo, tan efek suang. Cito ni pun seleng awak ni. Ini gayanya beda-beda, Bos. Sakali duo dulu tu samonto kali ni. Iyo. Masak den, Song. Lamak tu den, masak den, tambah umpan tu. Lamo umpan den.